Salom, selamat hari Minggu hubanta ganupan, Bapa, Inang, sonai homa na maposo. Salinari sise hanami. Shalom Bapa. Shalom Inang. Shalom na maposo. Malas uhurta. Ibere Naibata ope panorang banta, boi hita martumpu i garejanta on, laho mandihuti ibadah Mingguta sadari on. Sonai homa isise hanami nasiam, Bapa, Inang pakon na maposo, na mandihuti ibadah on secara live streaming marhitei channel GKPS Padang Bulan. Shalom, selamat hari Minggu ma hubani nasiam. Goran ni Mingguta sadari on, ai ma Minggu Invocavit. Artini, diloonni do au, janah balosonku ma ia. Topik Mingguta, ai ma ipatuduh Naibata dalanni hubangku. Sonari, ipungkah hita ma ibadahta, ase ipasirsir hita ma dirinta, laho mandihuti ibadah on, marhitei martonggo hita ibagas uhurta bei. Ibere hanami panorang hubanta laho martonggo. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Diloonni do au, jadi balosanku ma ia. Hasomanku do ia sanggah tarsosa. Paluahku do ia anjaha marmulia bahenonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus paluah janah siopkop hanami. Domma manaron Ham halani hahurangan pakon hagalekan nami jolma pardosa on. Paahapkon Ham ma hubagas uhur nami ganupan. Na harga do hanami i lobeiMu janah sirsir do Ham tongtong manangihon janah mambalosi tonggo nami. Rajai Ham ma uhur pakon pingkiran nami, ase sintong parsambuhan nami hu Bamu. Balosi Ham ma tonggo nami on, Tuhan. Amin. Hundul ma huria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 201, ayat 1 das hubani 2, puji tongtong Jahowa tongon. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabe parholong ate sadokahni, pardear gabe parholong ate. Ingat tongtong ale tonduyhon, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata hubam. Dodingkon hita ayat na paduahon. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 31 das humbani 33 pakon 35. Songon na pinindo nasiam bahen ni halak bani nasiam, sonai ma bahen nasiam bani sidea. Ai anggo iholongi nasiam na marholong ni uhur bani nasiam, aha ma ulih ni nasiam ijai? Ai age pardosa, iholongi do mangholongi ni uhur bani sidea. Anjaha anggo ibahen nasiam na madear bani sibahen na madear bani nasiam, aha ma ulih ni nasiam ijai? Tapi haholongi nasiam ma musuh nasiam, bahen nasiam ma na madear. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 145, ayat 3 pakon 4, ringgas hita ro. Holong atei-Mu, Tuhan Naibata, pasaut hata-Mu, tumpaki homa. Dodingkon hita ayat na paopathon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompokkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pargogoh na so rimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibata nami. Ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang lang ihaporsea hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami na bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansompotkon dosa pakon palangaron nami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, janah siopkop hanami. Amen. Tangar anjaha posoi hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear lae anjaha paridop ni uhur, nanget maringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni halani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amin. Hundul ma huria. Malas uhurta. Domma isasap Naibata dosa-dosanta. Halani ai, puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon 3, domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Jolom hatani, sai jalo tonduyni. Ulang be ganggang humbai Tuhan in. Ulang be holang martonggo hubani. Ai Ia do gogohta bai horja ni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 10 ayat 46 das hubani ayat 52. Ipamalum Bartimeus na mapitung. Jadi das ma sidea i Jeriko, sanggah na maminsir ai Ia hun Jeriko rap pakon susianNi ampa halak na mabuei ai. Adong do na hundul i topi dalan ai, sada halak na mapitung. Sipangindo-indo, ai ma si Bartimeus anak ni si Timeus. Dob ibogei, Jesus na hun Nasaret do ai hape. Dilo-dilo ma ia, nini ma: Ham Jesus anak ni si Daud, idop ma uhurMu bangku. Buei do na maminsangsi ase sip namin, tapi lang igogohi do mandilohon: Ham anak ni si Daud, idop ma uhurMu bangku. Jadi soh ma Jesus, nini ma: Dilo hanima ma ia. Jadi idilo sidea ma ia, nini ma hubani: Tenger ma uhurmu, jongjong ma ho, idilo do ho. Ia pe ipadoh ma salimutni, jongjong ma ia anjaha laho bani Jesus. Iparsahapkon Jesus ma ia, nini ma: Aha pangindoan uhurmu bahenonku bam? Jadi nini na mapitung ai ma hubani: Ham Guru, marpangidah ma namin matangku. Jadi nini Jesus ma hubani: Laho ma ho, haporsayaonmin do na pagoluhkon ho. Jadi mintor marpangidah ma ia, lanjar iirikkon ma Jesus bani pardalananni. Amin. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amin. Iamenkon hita hata ni Naibata, na dob ibasa hita nongkan, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 352, ayat 1 das hubani 2, ai halongangan do hape. Marhitei idop ni uhurni, porsaya ahu tongon. Janah gogoh ni hatani, pasonang uhurhon. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so rimbang, na parlangit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah na pe haleaba. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron parngit, bani panorangan ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha turun nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so rimbang in, hunjai ma Ia manggira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsaoran na pansing in, parsaoran ni na sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita Haleluya nomor 472, ayat 1 das hubani 2, seng adong na dos. Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi amposanki, bai goluh sidalananki. Gabe suluh bani pardalananki. Kor Inang GKPS Padang Bulan. Horas anjaha syalom banta ganupan. Sonai age kuria na mandihuti kebaktian GKPS Padang Bulan marhiteihon ni live streaming. Selamat datang, selamat berkebaktian ma hubani nasiam. Parlobei sahali, haganup Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan pakon kuria homa padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam haganupan na marulang tahun saminggu, mulai nari Senen on das hubani sadari on. Selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Jerni Samaria Purba. Bani Inang Betty Sumarni Saragih, keluarga Janes Purba hun sektor Betlehem. Dob konsi ai hubani Bapa Hengki Guntur Parulian Sitio, sektor Galilea. Na mangihut selamat ulang tahun bani Evita Febrina Damanik, keluarga Ginda Damanik, sektor Jeriko. Selamat ulang tahun bani Bapa Cipta Teladan Permai Situmeang, Makedonia. Selamat ulang tahun bani Inang Winda F. Sitinjak, bani keluarga Bob A. Saragih, Jerusalem. Selamat ulang tahun bani Hana Mirakel Siringo-ringo, keluarga Bapa Hamonangan Siringo-ringo, hun sektor Jeriko. Selamat ulang tahun bani Herliani Sinurat, bani keluarga Nyonya J.F. Sinurat, tapi Inang Arta Lina boru Saragih, hun sektor Jerusalem. Selamat ulang tahun bani Evangelina Ruth Berlianta Ginting, bani keluarga Bapa Jenny Ginting, hun sektor Makedonia. Selamat ulang tahun bani Dearni Roski Sitio, bani keluarga Hengki Guntur Parulian Sitio, sektor Galilea. Selamat ulang tahun bani Inang Sari Asih Saragih, keluarga Bapa Jepri Sipayung, hun sektor Jeriko. Selamat ulang tahun bani Gloria Eljona Sinaga, bani keluarga Bapa Joni Person Sinaga, hun sektor Betlehem. Dob konsi ai, selamat ulang tahun ma bani Hardi Febrianto, bani keluarga Sumardi, hun sektor Jerusalem. Ibere Tuhan ganjang ni uhur, ganjang ni umur, malas ni uhur, berhasil bani haganupan cita-cita, pakon marbanggal ibagas haporsayaon ipasu-pasu Tuhan in. Dob konsi ai, ipaingat hanami bani nasiam na laho martugas ari Minggu on, ai ma 25 Februari 2024 tene. Na marambilan, boi basa hita, ai ma Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih, paragenda Bapa Sintua Born Ariamal Saragih, pandoding Inang Sintua Priska Purba, partingting pakon tonggo sapaat Bapa Samas Raja Dinding Girsang, parmusik Bapa John Herlin Saragih, untuk song leader ai ma Bapa Doris Sansius Pasaribu, calon sintua Joni Person Sinaga, calon sintua John Sugiat Girsang. Dob konsi ai, prokes penerima tamu, calon sintua John Lukman Purba, calon sintua Oliver Simarmata, pakon sintua Tiona Situmeang. Dob konsi ai na padalan galangan, ai ma Bapa calon sintua Christian Girsang, Bapa sintua Rap Mulia Saragih, pakon Bapa sintua Alpen Saragih. Untuk keamanan parkir, ai ma Bapa sintua Abdianto Hulu, Bapa Iwan Novelson Purba, pakon Bapa Legimansa Purba, na ikoordinatori Inang Samas Sri Wahyuni. Na mangihut use, paingatkon bani Jumat 23 Februari, partonggoan i sektor-sektor na marambilan ai ma haganup sintua. Ase ibasa nasiam ijin, ipaingat huma, kuria pe tiap sektor ni manonggohon huma. Lang pala basaon sada-sada, paingatkon dasai ase ibasa hita ijin. Sonai huma age partonggoan Jumat 1 Maret, ai inang haganupan untuk menyambut Minggu Wanita. Ai pe ibasa hita ijin, itonggohon hita be sektorta be. Ase ulang lupa sidea marsermon, ase lambin semangat sidea ibagas pelayananni. Soal parduiton, boi ibasa hita, tulimat ibasa hita ijin, anggo dong sipadearon, boi hubungi hita bendaharanta. Atap pe pengurus harian, pimpinan majelista. Na mangihut use ai ma berita-berita sidalankonon ni kuria, atap pe na dob terjadi huma. Untuk sermon songon na somal, paingatkon, Bani Kamis na roh on, pukul 5 botari, ase roh ma haganupan anggota majelis jemaat, calon majelis jemaat, pakon pagori ni kuria pe na sihol marlajar hata ni Tuhan tene. Dob husi ai sadari on, ai ma sinode jemaatta. Ilaksanahon hita siluk dob kaluar minggu, ai ma padaskon LPJ pakon pengesahan holi, ase riap ma hita ganupan pagori ni kuria on. Songon na somal, ulang pala hita khawatir, ipasirsir do makan siang. Lang pala hubasahon haganupan, boi dibasa hita ijin, na penting-penting do hasa hubasahon, age pe penting do haganupan. Bani minggu inang on, ulang lupa sipartugas mandihuti sermon, dong do isadiahon kuria in, Padang Bulan, Polonia. Ai ma sermon ari Senen, patar. Masuk pukul 16 i GKPS Hang Tuah. Ari Kamis na roh on masuk pukul 17 i GKPS Padang Bulan. Dob husi ai use, Senen 26 Februari masuk pukul 16 i GKPS Hang Tuah. Jadi buat hita ma panorangta na laho martugas ai ase mandihuti ibagas na tepat waktu ma tene. Baru boi ibasa hita ijin sandiri pasal PA lansia Naomi, PA inang sektor Makedonia, na sihol hupamasmas ijon ai ma soal pindah hun kuria on. Pindah hun kuria on, taretong sadari on, pindah hun kuria on ma keluarga Bapa Derwin Purba, Inang Damiana Manihuruk pakon Tolu Niombah hun sektor Jeriko. Sidea pindah hu GKPS Menteng Indah. Na parpudi sahali, na sihol ibasa nami ijon ai ma masalah barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Mula Girsang bani 13 Februari 2024, janah domma isuanhon 15 Februari i huta Situri-turi. Anggota jemaatta langsung. Na paduahon ai ma Inang M boru Sinaga, Ompung Tama, inang simatua ni Bapa John Pandapotan Saragih hun sektor Makedonia, i Sondi Raya, marujung goluh bani ari Sabtu, 17 Februari 2024. Sonai ma tingting banta sadari on. Adong tambahan? Iya. Ya, on sihol ipaingat, sangkin penting ni ma ida. Ai ma PA seksi bapa. Iadongkon bani Sabtu 24 Februari 2024, mulai pukul 4.30 sore, i ruang sermon lantai 2, tema Fatherless, ayah antara ada dan tiada. Perlu ma tumang on, songon na menarik do memang judulni on. Olopkon hita bapa ma on, na iboanhon ni Bapa Sintua Untung Suseno. Dear tene pafokus hita, uhur pakon pikiranta, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, na sai tongtong unjah hubennami. Bapa pardear layak do Ham, Bapa parholong ate banggal, na dadop mangutus Anakmu sandiri, Tuhan Jesus Kristus, matei itanom mulak manggoluh. Ase bani hanami pardosa banggal na aturan matei hinan sadokah-dokahni, tapi halani porsaya hanami ijalo hanami Anakmu in, gabe maluah hanami, dapotan hagoluhan sadokah-dokahni, anjaha sadokah i tanoh on pe hanami ibere Ham do, hadir do Ham ibagas hadirionnami marhitei Tonduy-Mu na pansing. Malas uhurnami Tuhan bani sadari on domma Iojur Ham hanami be on, humbani siposonan das hubani situanan, humbani sidohoran das hubani sidaohan hun gareja on, domma martumpu nuan ijon Tuhan. Muji pakon pasangaphon Ham martonggo hu Bamu, manangar hata-Mu tongkin nari. Pasu-pasu Ham ma hanami ganupan Tuhan, bere Ham hajorgiton hubannami homa. Iondoskon hanami hu tangan-Mu Tuhan, ai ma piga-piga kegiatan, piga-piga na masa i kuria-Mu. Parlobei ma ai sermon, ase ojur Ham, paingat Ham Tuhan hanami haganupan na wajib pakon na sihol uhurni roh hu parsermonan. Pasu-pasu Ham persiapan ni pandita nami homa na manguluhon sermon in. Haganupan hanami ase dong persiapan nami marlajar hata-Mu, paima hanami iutus Ham laho mangidangi. Secara khusus ma itonggohon hanami sidang jemaat sadari on, tongkin nari silungka luar minggu. On pe ase ojur Ham homa hanami ganupan, anggota ni jemaat-Mu, ase boi hanami mandihuti laporan pertanggung jawab ni jemaat na iboankon ni majelis jemaat hubani jemaat-Mu haganupan. Ase boi Tuhan, on homa boi gabe onjolan, hunjon-hunjonan homa laho padearhon pelayanan i gareja on. Iondoskon hanami hu tangan-Mu homa Tuhan, age persiapan ni nasi inang laho melayani, baik pe ai minggu sebelum minggu inang, i sektor-sektor, ronsi bani minggu inang pe, ai ma i minggu siang i gareja on. Pasu-pasu Ham persiapan ni sidea haganup pelayan na mangidangi, ronsi homa age pandita, tapi full timer nami na mangurupi pembekalan hubani sidea bani sermon-sermon na isadiahon kuria-Mu pakon resort on pe homa Tuhan. Itonggohon hanami homa age haganup PA, PA lansia, PA Naomi, PA inang sektor Makedonia, PA seksi bapa pe, bani panorang ni bei na dob tertulis bani tingting on Tuhan, ase ringgas homa kuria in mamboan daftar tingting on, pakon mambasa i rumah, manimpan ai Tuhan, ase idingat bei bani panorangni, manonggohon ronsi manrohi sesuai hubani panorangni. Itonggohon hanami do homa Tuhan, age keluarga Bapa Derwin Purba, na resmi humbani sadari on pindah hu GKPS Menteng Indah. Ase sidea pe boi dapotan kesempatan homa ijai melayani, barang pe ilayani, ase boi bertumbuh homa sidea i kuria sidea na baru ai. Tonggohon hanami do homa Tuhan age niombah nami parguru sidi na mulai nantuari das hubani sadari on mangadongkon retreat i Sibolangit. Ase Ham ma na mamasu-masu sidea boi tongon mangkaritehon ni acara-acara bani retreat on, boi pabanggalhon haporsayaon sidea, patoguhkon haporsayaon sidea, laho sungguh-sungguh mangihutkon Ham ibagas goluh ni sidea. Halani bani panorang na laho roh on, laho riap ma sidea i kuria on homa laho manaksihon haporsayaon sidea. Bere Ham ma panotap hubani sidea ase marjanji sidea bagas uhur Tuhan tongon-tongon mangihutkon Ham sadokah goluh ni sidea. Itonggohon hanami do homa Tuhan age hasoman nami na marpusuk ni uhur keluarga tinading ni Bapa Mula Girsang. Inang ai, boru, hela, anak, parumaen, haganupan pahompu, pakon haganupan sindohor na marpusuk ni uhur ope. Ase Ham mangapoh sidea, Ham paingatkon sidea homa bani podah-podah, marhitei ni ambilan hata ni Tuhan pakon podah na madear humbani jemaat, humbani sindohor, sanggah panorang acara panguburan haganupan. Sonai age ronsi kesiapan ni sidea pe laho manjalo pangapohon humbani kuria in bani ari na laho roh on. Iondoskon hanami hu tangan-Mu sidea ganupan Tuhan, ase boi podas tarapoh sidea. Ase podas sidea Tuhan, malum uhur ni sidea ai, anjaha roh use malas ni uhur, laho mangirikkon Ham hunjon sadokah goluh ni sidea. Sonai do homa age homa keluarga tinading ni inang M boru Sinaga, Ompung Tama. Iondoskon hanami haganupan keluarga na tinading, pakon acara penguburan pe, atap na sadihari pe ipamasa, iondoskon nami hu tanganmu ase boi mardalan ibagas na dear, anjaha haganupan keluarga ni Tidading pe homa boi podas tarapoh marhitei ni pangapoh na tarsulur, ai ma Tonduy Napansing. Iondoskon nami hu tanganmu Tuhan age ganup pergumulan ni kuria pe, na lang boi tarsobut hanami sada persada, tapi botoh Ham do haganupan, ase Tuhan hanami tongon-tongon porsaya marhitei ni na mangkaporsayahon diri nami, mangkaporsayahon masa depan ni niombah nami, mangkaporsayahon pergumulan nami haganupan, ase dapot hanami balos ni humbamu. Halani Ham do Naibata sumber ni sagala sumber, Ham do Naibata na maha kuasa, na lang adong na so tarpatupa Ham. Tarima kasih ma Tuhan, homa bani panorang tongkin nari pe dong kesempatan nami na jenges manangar ambilan humbamu marhitei ni pandita nami, pargogoi Ham ia, pargogoi Ham hanami homa laho mangauhon hatamu na mapansing in. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, ipadas hanami tonggo nami on marhitei ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sihol ma ijalo hita hata ni Naibata marhitei ambilan na ipadas Bapa Pandita Jontor Situmorang. Ase ipasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Naibata. Marhitei mandoding hita Haleluya nomor 439, ayat 1 das hubani 2, O Tuhan, tolong Ham ma ahu on. Anggo roh hamaholon mandorab ahu, goranmu do hudilo tongtong. In hupindo hu Bamu, ase ondos Bamu ma ahu on. Dodingkon hita ayat na paduahon. Dame ni Naibata na totap satia manramotkon goluhta, mambahen boi hita mamuji pasangapkon goranNi sadari on. In ma homa na mangurupi janah mampargogohi nasiam, bani na manangihon pakon mangkagoluhkon hataNi. Ham Bapa, domma sirsir hanami manjalohon hataMu. Parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada. Marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amen. Salom ma banta ganupan. Salom homa hubani nasiam, kuria ni Tuhanta na mandihuti kebaktian on secara live streaming. Hata ni Tuhanta sadari on banta ai ma humbani Psalmen bindu 25, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 10. Sonon ma isuratkon ijai. Pangindoan pasal hasasapan ni dosa ampa panramotion, humbani si Daud. Hubamu do Jahowa hudompakkon tonduyhu, Ham Naibatangku, hubamu do ahu martenger ni uhur. Ulang ma lopas Ham ahu tarbador, ulang ma marsurak-surak munsuhku mangidah ahu. Tongon, seng anjai tarbador sagala na marnalom ni uhur Bamu, tapi maningon tarbador do halak pangeluk na so ingkat marhala. Ham Jahowa, pabotohkon Ham ma hubangku dalanMu, ajarhon Ham ma hubangku lapangMu. Sai togu Ham ma ahu ibagas hasintonganMu. Ajari Ham ma ahu, ai Ham do Naibata ni hatuahonku. Ham do hupanalom ganup ari. Sai dingat Ham ma ale Jahowa, sagala dear ni layakMu pakon idop ni uhurMu, ai humbani na basaia nari do in. Sai ulang ma padingat-dingat Ham dosa haposoonku pakon panlanggaronku. Sai ingat Ham ma ahu romban hubani idop ni uhurMu, halani dear ni layakMu, Ham Jahowa. Layak anjaha bonar do Jahowa, halani ai ipatuduh do dalan na pintor bani pardosa. Itogu-togu do halak na maduyuk mardalan ibagas hasintongan, anjaha iajarhon do dalanni bani halak na masombuh. Sagala dalan ni Jahowa, idop ni uhur do ai ampa hasintongan, bani halak na manramotkon padanni pakon hasaksianni. Ai ma dasni. Psalmen on, ai ma psalmen ni si Daud, sanggah na iparburu, ipardakdak, iayak-ayak Raja Saul ia pakon tentarani. Janah sidea on ma na ianggap si Daud bani panorang ai munsuhni. Ai dob ibogei Raja Saul, na ipabangkit Naibata Jahowa marhitei si Samuel si Daud gabe raja, masogam do uhurni mangidah si Daud. Ai mangihutkon Raja Saul, lang patut si Daud gabe raja ni Israel. Mase? Ai poso tumang ope ia, gerger ope huyumni, anggo istilah sonari on, dia masih anak kemarin. Anggo istilah ni Ompung Panda Nababan hubani si Gibran, dia itu masih anak ingusan. Anggo istilah si Ahok hubani si Gibran, dia itu orang yang tidak bisa kerja, Baru 2 tahun kok jadi wali kota, apa yang bisa dikerjakan 2 tahun? Bapaknya juga nggak bisa kerja. Tapi hasil quick count pemilu na baru idalankon hita, patuduhkon, pataridahkon hubanta, dialah yang bisa kerja bersama dengan mesin-mesin politik koalisi na mengusungsi, bahkan nantinya kemungkinan besar bulan Oktober mungkin dia akan dilantik menjadi wakil presiden. Sikap ni jolma na menganggap orang-orang muda adalah orang-orang yang tidak tahu apa-apa, orang yang masih bau kencur, bau pesing. Saya kira ini adalah sikap manusia sepanjang zaman. Lupa do hita, bahasa zaman sudah berubah. Berbagai aspek kehidupan sudah berubah. Tetapi sikap pandang boi do tidak berubah. Menganggap orang lain selalu lebih rendah daripada dirinya dan menganggap diri selalu lebih hebat daripada orang lain. Ini sikap yang dimiliki Raja Saul dompak Raja Daud. Ai do mambahen lang segan ia memburu, mengejar, menangkap, bahkan pernah juga melempar dengan lembing. Na tuani ma boi ia elakkon, lang saut ia mati. Bapa Inang, hati-hati dengan sikap meremehkan orang lain. Sesungguhnya kita di hadapan Tuhan ini siapa rupanya? Kita ini adalah sama-sama debu. Kita ini adalah sama-sama seonggok daging yang tidak berdaya, di mana hidup dan nyawa kita bukan di tangan kita. Hidup dan nyawa kita semata-mata di dalam kuasa Tuhan. Bagaimana kita bisa menilai orang lain lebih rendah, lebih hina, dan menganggap diri lebih tinggi, lebih mulia, sementara kita sama-sama debu tanah dan akan kembali ke tanah ketika Tuhan mengambil nyawa kita? Ya, secara duniawi bolehlah ada orang yang bangga dengan keberadaan hidupnya karena dia punya jabatan yang tinggi, karena dia punya kekayaan yang lebih hebat, lebih banyak. Secara duniawi boleh. Tapi apakah dia bisa membebaskan dirinya dari kematian? Apakah dia bisa membebaskan dirinya dari debu tanah? Kalaupun kuburannya dikuburkan di Bukit Sion, tempat kuburan termahal di dunia adalah di Bukit Sion. Karena menurut kepercayaan orang Yahudi, bahkan orang Kristen, nanti Yesus datang ke dunia ini juga di Bukit Sion. Dekat dengan Bukit Zaitun. Dan itu daerah-daerah yang paling mahal. Bukit Sion, Bukit Zaitun, di sana itu biasanya kuburan orang-orang, aduh, nggak tahulah bagaimana kayanya di dunia ini. Ataupun dia dikubur di Taman Eden, Tanjung Merawa, atau di Simalingkar B, atau mungkin di kampung, di Raya, atau di Simalungun Atas, atau dia dikubur di Medan ini, di mana, di tanah pribadi atau kuburan keluarga. Sama. Dos do. Abu do ganupan ai, tanoh do ganupan ai. Na hebatni, adong do na martonah orang tua, uli anggo kuburanku, ulang baen nasiam langsung hu tanoh da. Tapi cor, cor, dicor dengan besi, tulang besi beton. Bawahnya, sampingnya, atasnya, langsung masukkan aja lah gitu, tutup, cor lagi ya. Dong do homa na sonai ai. Lang berpikir ia, sanggah marsora ma holi tarompet ni malaikat. Puho ma haganupan na dob mate nini, kesulitan ma ia. Ai tulang icor bani bagas, lang boi kaluar. Marusaha ia laho kaluar, domma tutup labah ni nagori atas. Nah, ini kadang-kadang banyak pesan-pesan sponsor yang sebenarnya nggak berguna, iya kan? Dia kira dia aman dengan cor besinya itu, tahu-tahu dia nggak bisa ikut ke sorga. Dia tinggal di situ. Bapak Inang, hati-hati. Ada banyak ancaman, ada banyak tantangan na ihadapi hita bani goluhta on. Hampir setiap hari kita berhadapan dengan itu. Hanya versinya mungkin berbeda-beda. Ada versi yang ringan, sedang, dan versi yang berat. Ada yang hanya ancaman yang menyangkut perasaan saja, ada ancaman yang menyangkut kerugian ekonomi, bahkan ada ancaman kadang-kadang yang membunuh karakter, atau mungkin ya bisa membuat kita putus asa dan lain sebagainya. Bani haganupan ancaman na idompakkon ni Raja Daud bani panorang ai, nini bani ambilanta sadari on, Hubamu do Jahowa hudompakkon tonduyhu. Kepadamu ya Tuhan kuangkat jiwaku. Hubamu do ahu martenger ni uhur. Kepadamu aku percaya. Ham Jahowa, pabotohkon Ham ma hubangku dalanmu, ajarhon Ham ma hubangku lapangmu. Beritakanlah, beritahukanlah jalan-jalanmu kepadaku, ya Tuhan, tunjukkanlah itu kepadaku. Ham do hupanalom ganup ari, Engkau kunanti-nantikan sepanjang hari. Sai ingat Ham ma ahu romban hubani idop ni uhurmu, halani dear ni layakmu, Ham Jahowa, ingatlah kepadaku sesuai dengan kasih setiamu, oleh karena kebaikanmu, ya Tuhan. Pas songon doding nasiam inang nongkan. Aha do ge judul ni doding ai nongkan? Hah? Baris pertama ni ai boi dodingkon nasiam, sodap tumang ai hubani ambilan on. Baris pertama tene. Stop. Adong do bahat dalan ni dunia on da ham da. Ada banyak jalan-jalan dalam kehidupan ini. Jangankan dulu untuk ke surga. Ada banyak jalan untuk awet muda saja, banyak jalan. Anda ingin kelihatan lebih muda dari usia Anda, ada jalan. Bahkan banyak produk-produk yang mendukung untuk itu. Tapi sanggah idalani hita goluhta on, kadang-kadang kita mengalami banyak hal. Ongga do hita mengalami yakin betul. Ya, hape ternyata salah, ternyata sesat. Bapa Inang, bani sada piga-piga tahun na salpu, sanggah adong kesempatan pakon dakdanak, mungkin bani panorang ai wisuda niombah nami, salah sada wisuda, jadi mampatkon ma ai sekalian liburan, Cuba hanami ma mencari tempat-tempat objek wisata na adong i Jawa Tengah. Lape ongga hanami hujai, peta pe lang adong. Ya udah, Pak, pakai Waze saja. Pasang ma Waze. Cap, cap, cap. Berangkat. Lang ai ma. Arusi ham ma Waze on. Waze on kan sifatni mana yang paling singkat dan mana yang menghindari yang macet, kan ai do. Hape masuk ma hanami hubani sada dalan, pitah sada mobil do sasiat. Agu, ia mangai so dia do nai. Anggo roh hajai so dia mon nai nini uhur kan. Ini diteruskan apa gimana ya? Ai sada mobil do sa. Janah i kiri kanan ni, halani dalan on kan icor. Jadi kiri kanan ni agak bagas. Aduh, gimana ini? Kalau datang dari sana kita ke mana ini? Tarik panjang ini. Ase kadang-kadang Waze juga tidak banyak menolong, age pe sipata manolong. Nah, sonai do homa age Google Map. Hampir sama do. Na bodari iseng-iseng hucek kemampuan ni Google Map. Huketik ma ijai bani pencarian ai, jalan ke sorga. Tahu nggak ini Google ini, Mbah Google ini tahu nggak ini jalan ke sorga? Ibotoh nasiam do aha na ipatuduh ni? Na ipatuduh ni ai ma Gereja Katolik Santa Maria Pintu Sorga. Ai ma na adong i Jalan Setia Baru arah ujung Jalan Sekip. Padahal na huketik jalan ke sorga. Na ipatuduh ni diatei ma gereja Katolik tene. Anggo pala ipatuduh ni homa tempat karaoke, ma gawat hita kan. Inilah kemampuan Mbah Google juga nggak bisa menunjukkan mana jalan ke sorga, nggak bisa. Anggo i Siantar, Bapa Inang, kebetulan adong do na margoran Jalan Sorga. Ise do na ongga nasiam mardalan ijai? Ada di Siantar itu Jalan Sorga, yaitu dekat Timbang Galung, dari Jalan Rajawali, dari daerah Rindam itu kan, Rindam, Jalan Rajawali, nanti akan belok mau masuk ke Jalan Simarito atau itu. Kemudian ada jalan menanjak ke arah atas bukit, di mana di sana nanti ada relay TVRI. Itu Jalan Sorga. Saya nggak tahu kalau sekarang itu dirubah apa gimana. Tapi itulah satu-satunya di dunia ini yang saya tahu Jalan Sorga. Di ujung Jalan Sorga itu ada Jalan Melati. Dari Jalan Melati nanti tembus ke Jalan Kartini, di mana saya dulu SMP, SMP Negeri 2. Jadi jalan SMP Negeri 2 Jalan Kartini, kadang-kadang mamotong han Timbang Galung, kadang-kadang mulak han Jalan Sorga on. Janah itu sangat curam bani panorang ai. Bapa Inang, itulah jalan-jalan yang ada di dunia ini. Lalu kalau kita punya jalan, bagaimana kita ke sana? Bagaimana kita ke surga? Kalau di Tuntungan, di Tuntungan itu, lewat simpang Tuntungan itu ke arah Pancur Batu, di situ ada ambulans transport ku surga. Wah, kreatif juga yang punya ambulans ini, saya pikir, ya kan. Transport, bukan transport, transport, transport ku surga. Saya nggak tahu apakah banyak yang mesan itu ya, kalau ada yang meninggal ya. Tapi saya yakin dia hanya ngantar ke Simalingkar, ke Banjahe, ke gunung, nggak juga sampai ke sorga, walaupun tulisannya di bawah transport ku surga. Bapa Inang hita haganupan, patuduhkon Ham ma hubangku dalanmu, patuduhkon Ham ma hubangku lapangmu, aha do dalan ai? Tuhanta Jesus Kristus mangkatahon bani Johannes 14 ayat piga do ge ai? Ayat 6, aha do ge nini? Ahu do dalan in, Hasintongan ampa hagoluhan. Lang adong dadas hubani Bapa in anggo lang marhiteihon ni Ahu. Nah, on ma na isuratkon bani Bibel. Bahasa dalan sidalanonta, ai ma dalan hu nagori atas, hu rumah ni Bapa na i surga, ai ma marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Tapi bani parpudian on, dengan musim ni, aha do goranni ai, musim ni interfaith dialogue, adong do pandangan na mangkatahon, ya enggak lah, masa semua harus melalui Yesus Kristus? Kan kalangan Kristen, domma adong na mangkatahon, ya enggak begitulah. Jadi bagaimana dengan yang beragama lain? Bagaimana dengan mereka yang tidak mengenal Yesus Kristus? Bagaimana mereka yang begitu lahir langsung mati, belum lagi mengenal Yesus Kristus? Loh, kenapa kita berbicara tentang orang lain? Kenapa kita tidak berbicara tentang diri kita dan kitab suci kita? Ase pori pe bahat do pandangan-pandangan na mangkatahon 1001 macam jalan ke Roma, itu tidak bisa disamakan dengan 1001 macam jalan ke sorga. Nggak bisa. Satu-satunya jalan yang harus kita jalani kalau mau ke sorga hanya melalui Yesus Kristus. Dia yang mengatakan itu, bukan saya, bukan orang lain. Ahu do dalan in. Jadi Bapa Inang, anggo domma ijalo ham Tuhanta Jesus Kristus, sebetulni lang adong be keraguan bamu soal nagori atas. Tapi anggo sungkun ma nasiam sonari, santabi hata, anggo marujung ma ham bodari, hu nagori atas do ham? Kalau Anda meninggal nanti malam, masuk sorga enggak? Masih ada yang ragu-ragu ini. Ya, harapan saya begitulah, Pak Pendeta, tapi ya nggak tahulah. Tergantung belas kasihan Tuhan lah. Mudah-mudahanlah masuk sorga. Masih, ya, masih gambling, ya kan? Masih coba-coba. Ai kan na marlotre pe sonai do. Mudah-mudahan kena, ya kan? Na baru kan adong do undian harapan, adong porkes, aduh, porkas, adong parpudion togel. Aduh, huagak do domma mintor togel. Hape bani piga-piga kode kopi huida, adong dope tong na manurat-nurat. Ih, masih jalan ya. Adong dope hape mardalan ai. Gambling, mudah-mudahan kena. Mudah-mudahan masuk sorga. Kok pakai mudah-mudahan? Ai Tuhanta Jesus Kristus ai da domma mate. Domma puho humbani hamatean. Itu satu kepastian. Jadi ham mangkatahon ham halak na porsaya, orang Kristen, tapi soal nagori atas masih ragu. Aduh. Apalagi hubani hita na dob lansia on, Bapa Inang, ai ise ma nasiam lansia ge? Martudu ma tu. Ai bahat do hanami lansia on, maila mangkatahon lansia. Supaya kelihatan selalu muda, ya kan? Padahal bagaimanapun kenyataan mengatakan kita ini sudah lansia. Sudah ompung lah. Ahu lape dung na marjabu niombah piga-piga tahun na salpu, sanggah i San Thomas dope niombah sikola. Adong do hasoman ni niombah i mangkatahon, "Jonathan, baik kali ompungmu ngantar-ngantar kau ya." "Hus, bapakku itu," nini. Halani penampilanku domma ompung-ompung. Ya kenapa enggak? Alis mata udah keburu putih, ya kan? Rambut pun sudah memutih. Lape dung na kawin. SMP dope gak ni si Jonathan ijia. Alo, sonari domma horja ia. "Baik kali ompungmu itu ngantar-ngantar kau," nini. Jadi hubani hita na lansia on, Hati-hati, jangan sampai nggak ada kepastian loh. Jangan nanti di mana kita dikuburkan sudah ada kepastian. Tapi soal kehidupan yang kekal, haluahon, hagoluhan sadokah-dokahni, lape pasti. Bapa Inang, kita sudah pasti masuk situ. Kita sudah pasti, jangan ragu tentang itu. Yang muda-muda juga jangan katakan, "Ah, saya kan masih muda, Pendeta. Masih lama aku mati." Dari mana Anda tahu lama mati? Karena muda. Loh, orang muda juga banyak mati kok. Bahkan kematiannya kematian yang konyol. Nabrak truk yang berhenti. Naik sepeda motor. Ada mahasiswa kami. Konyol. Jadi mau lansia, mau muda, siapa pun kita ini, pastikan bahwa kita sudah pasti masuk sorga. Karena siapa? Karena Tuhan kita Yesus Kristus. Karena belas kasihan Tuhan, bukan karena kebaikan kita, bukan karena jasa-jasa kita. Lalu bagaimana? Apakah kita tidak perlu berbuat baik dan, ya, melakukan aksi kasih? Nah, itu buahnya. Itu buahnya. Buahni do ai, mambaen na madear hita hubani hasoman, mambaen na madear hu tongah-tongah ni kuria in, mambaen na madear tongah-tongah ni lingkungan. Tanda ni parnagori atas do hita, Bapa Inang. Bukan supaya kita masuk sorga. Ase horjanta sonari sadokah goluhta on, sonaha do ham pataridahkon tanda-tanda ni ai? Tanda-tanda ni sudah masuk sorga. Ya, nampaklah dari kehidupan sehari-hari. Marosuh bani hata ni Tuhan, marosuh beribadah, marosuh martonggo, marosuh mambaen na madear, marosuh berbagi berkat. Ini kalau ada kawannya susah pun, ada kawannya minjam pun masih berdusta, iya kan? "Eda, pinjam dulu uangmu, Eda. Ada perlu gini-gini." "Aduh, Eda. Maaf lah, Eda. Baru beli kalung aku, Eda. 10 gram, ada lagi matanya. Jadi, sorry lah ya, Eda. Nggak bisa kubantu, Eda." Domma lang mangurupi, pailong-ilongkon dope homa kan. Itu kan kejam itu, ya kan? Ibarat orang kelaparan, lalu kita makan lahapnya di sini, dayok na binatur. Gimana? Mau kau enggak? Ini, kan? Kejam itu. Kenapa kita tidak berpikir, "Wih, jangan-jangan ini salah satu kesempatan bagiku untuk berbuat baik," kata Tuhan. "Oke lah, Eda. Mungkin kalau sekarang tidak bisa, bagaimana nanti sore, Eda, kuantar ke rumah?" Wah, ini kan kabar baik. Kitalah yang tahu dari mana kita ambil, ya kan? Mungkin ke ATM, ya kan? Di dompet mungkin nggak ada, tapi di ATM masih banyak, ya kan? Bapa Inang hita haganupan, hidup kita ini singkat. Mari kita jalani jalan-jalan hidup kita ini di dalam keinginan dan kehendak Tuhan yang sudah memberikan kepada kita keselamatan dan hidup yang kekal. Halani ai, janganlah kita lagi memelihara dosa, kejahatan, pelanggaran. Bahkan janganlah menyimpan dosa-dosa di masa mudamu. Itu harus diselesaikan di hadapan Tuhan. Bapa Inang, adong sada peristiwa nyata, sanggah manohu sada sintua hanami na boritan i rumah sakit. Rumah sakit aha do i goranna, na indohor ni Samsat ai, rumah sakit perkebunan sapari, lang huboto sonari, lang adong be ra i tene. Ada dulu rumah sakit perkebunan itu. Ini Jalan Putri Hijau. Jadi bapa on hona kanker, domma sekarat. Jadi domma ipatumpu dakdanakni, roh hanami hujai. Jadi marbual-buali ma bani na boritan ai ia. Nasiam niombahku, hurahap lang dokah be ahu na manggoluh on. Matangis ma inang ai, panrumahni pakon niombah ai. Tapi paima borhat ahu manjumpahkon Tuhanta, adong sada pangindoanku. Tegang ma hanami da, ia do pangindoan ni bapa on nai nin uhur. Niaga do sipanganon kan itu kan. Kan biasa do anggo simalungun on bere ma sipanganon na mantin kan itu kan. Paima hanami mambogei. Naboru on sanggah mangidam inang nima on, mangidam si anu, lang pala hugoran ni. Isuruh au manangko tolor ni angsa tetangga ni. Maralo tumang hu bagas uhurhu ai. Sodia do au. Sampe huhatahon do bani inang on, "Mak, kubeli lah ya, Mak. Satu keranjang pun kubeli," nini. "Enggak, Pak, aku mau yang itu," nini. Sonai do gak ningku parinangon na mangidam. Bapa lang ongga mangidam kan, ya kan? "Aku mau yang itu," nini. Adong tetangga ni martolor angsani. Aduh, sodia do nai ni. Jadi mengendap-endap ma nini bapa sintua sapari, laho manangko tolor ni angsa i. Ini diapai, Mak? Didadar. Idadar bapa on ma tolor on kan, gampang do mandadar kan. Oh, lahap tumang inang on mangan. Sapsup, sapsup, sapsup nini. Sodap tumang iahap ni tolor angsa on. Hape bapa on, das hubani laho mate, sakit hati. Dia mampu membeli satu truk telur angsa, tapi dia harus mencuri satu butir telur angsa. Halani pangindoan ni parinangon ni on. Janganlah kalian seperti itu nanti ya. Wah, lang be. Tambah doras ma tangis ni inang on. "Bapa, nggak kusangka kau ingat semuanya itu, Bapa. Aku pun sudah lupa itu," nini. Na manangko tolor ni angsa do malupa. Tapi na manangko lang boi lupa. Mase, halani dosa do iahap ni ai. Dosa yang mengganjal atau yang menghalangi atau yang menghambat dia mau masuk ke rumah Bapa yang kekal di sorga. Jadi Bapa Inang hita haganupan, ya, anggo adong iahapkon nasiam, lang dokah be nasiam manggoluh. Tolonglah diselesaikan dosa-dosa di masa muda. Aha do dosa-dosa masa muda on? Hurenung-renungkan, kalau kami laki-laki ini, hanami bapa on, jangan-jangan ada anak gadis dulu beberapa yang kami sakiti. Entah itunya. Atau jangan-jangan waktu kami masih muda ini ada mencuri rambutan tetangga, mencuri tebu tetangga, apanya? Karena saminang on, mungkin PHP hubani piga-piga dalahi waktu masih muda, ya kan? Halo, menjanjikan seolah-olah dia mau, ternyata cuma mau uangnya. Ya, kalau ada hal-hal yang salah, adong horja-horja na lepak, adong dosa-dosa na tersembunyi, na buni, tolong selesaikan sebelum Anda mati. Jangan nanti di hadapan anak cucu yang nggak tahu apa-apa, keluar lagi dia. Seperti tadi, bapak si tua ini pencuri telur angsa. Ngeri kan? Ya, ulang nami sonai tene. Jangan ulang homa songon na masa parpudi on. Mate hosa bapa ai, dua parinangon roh. Heran halak, ini yang mana istrinya ini? Ai keluarga nami pe dong do ijai da ham, sonai homa. I Padang Bulan on do ai. Mate ma lae ai, na mambuat boto-boto marsanina inang. Adong dua i lambung ni mayat ai, aha ai, poti ai. Sada boto nami, sada adong parinangon. Jadi, ai ise do na sadun nai, marhusik-husik ma nami. Ai ise do na sada ai, mase dua i lambung ni botonta ai, adong sada parinangon. Ai ma parinangon ni na paduahon ni. Bah. Gabe maila hanami tondong ni on. Lang iboto hanami na dua parinangon ni bapa on. Tapi lang pita bapa sonai da, parinangon pe ra do sonai, dua paramangon ijai. Janganlah begitu ya. Apalagi kita yang sudah bau tanah ini, ya janganlah dicemari yang gitu-gitu. Malu nanti anak-anak kita. Maila tumang sidea, apalagi sidea domma garam anak boru. Tongkin nari laho markawinan ma kan, hape masa ma na sonai ai, adong imbang ni inangni, adong imbang ni bapani, aduh. Lang binoto huja sintua homa misalni kan. Rupo jamni ma use. Bapa inang, hita selesaikan. Na paduahon, tetaplah hidup di jalan-jalan Tuhan. Jalan-jalan kebenaran, jalan-jalan keadilan. Kalaupun orang lain macam-macam tawarannya hubanta, kita harus berani menjalani jalan yang diinginkan Tuhan. Bapa inang hita haganupan, Tuhanta mangkatahon nongkan bani Johannes ai, Ahu do dalan in, kebenaran dan hidup. Dalani ham ma goluhmu rap pakon Tuhan in. Anggo rap ham pakon Tuhan in, ipatuduh do dalan na sintongni. Tapi anggo pakon na legan do ham mandalani sidalanon, kahou do ham. Ahu pe ongga do mengalami kehakuan. Bang, minta tolong, Bang. Iya. Ini alamatnya mana, Bang? Rumah yang ini mana, Bang? Oh, Bapak dari sini ke sana lurus, nanti ada simpang belok kiri, ada pokok mangga belok kanan, habis pokok mangga masuk lagi, nanti ada rumah warna kuning. Na dalani ma i kan, niaga do mangga kuning. Mana rumah warna kuning? Nggak ada warna kuning. Anggo dunia on do hasomani hita, kahou do hita. Tapi anggo Tuhanta, Ia do i lobei, Ia do i pudi, Ia do i siambilo, Ia do i siamun, maluah ma hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhiteihon ni juak-juakMu Raja Daud, na dob itodoh Ham gabe raja bani panorang haposoonni. Ipaingat Ham hanami haganupan, ase tongtong hanami marhabiaran hu Bamu. Ulang ma hanami manguhumi hasoman, na mungkin lebih muda humbannami, atap mungkin halani na maposo ope sidea. Ise pe hanami on, na matua, na maposo, dakdanak, orbuk ni tanoh do hanami on, na margantung hubani holong ampa idop ni uhurMu tumang do hansa hanami on. Halani ai Bapa, bani pardalanan ni goluh on, sapala domma matei Ham mangkopkop hanami, hasomani Ham ma hanami, ajari Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase ulang idalani hanami dalan na lang harosuh ni uhurMu. Anggo Ham hasomannami bani pardalanan ni goluhnami on, totap ma adong bannami kepastian memasuki rumah na manongtong na dob pinasirsirMu hubani ganup halak na porsaya hu Bamu. Bapa, lang iboto hanami, piga dokah nari hanami bere Ham panorang manggoluh i dunia on. Tapi anggo Ham do mangkasomani hanami, sai na saut do jaloonnami bagah-bagahMu in. Bapa, bani panorang on buei do pagori ni kuriaMu, tarlobih na matua, na lang boi roh mandihuti ibadah sadari on, halani keterbatasan pardagingonni. Holong ma Ham, hasomani Ham ma sidea homa, ase ulang manduli sidea bani hatuaonni, tapi ase tongtong marhabiaran hu Bamu. Pori adong na boritan, Bapa, holong ateMu, kawahkon Ham ma sidea marhitei idop ni uhurMu, pasu-pasu Ham tambar, sipanganon, siinumon, perawatan, na gabe parhiteanMu laho pamalumhonsi. Pori adong na ibagas pemulihan, gandahon Ham ma hajorgiton ni sidea. Tonggohon hanami do homa age niombah nami naposoMu, bani ganupan sura-sura ni sidea, perjuangan hidup ni sidea, pendidikan ni sidea, atap na mandarami horja pe sidea, atap na mandarami teman hidup pe sidea. Bapa, Ham ma na gabe hasoman ni sidea. Anggo Ham hasoman ni sidea, bereonMu do na tang sidearanni hubani sidea, asal ma porsaya sidea hubani haputusanMu. Marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amen. Sonari panorang ni banta laho mangondoskon galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasinsing humbani na dong bangku, dingat do Ahu Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan tobusan ni goluhku, halani ai unduk do Ahu manunduk ronsi kuriamu, baen uhur na hukum. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hitei nami, tong martarima kasih, tongon rongas Tuhan, ganup pasu-pasumu, uhurhu na borsih, manggoki bilanganni. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasinsing humbani na dong bangku, dingat do Ahu Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan tobusan ni goluhku, halani ai unduk do Ahu manunduk ronsi kuriamu, baen uhur na hukum. Riap ma hita jongjong haganupan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-mubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, Janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu banta.